Yɛltɔɣa tuma zuɣu ka man daa chaŋ nimaani. N kpahindami ka lihira Samara ni daa ka a biɛhigu ni, a biɛhigu daa bela di ko. Ka di chɛ wula ka yɛn zaŋ suhu ti a ka a niŋdi ma la? O ko n-nyɛ paɣa. To di zuɣu a yi o yɛla ni yaa, a gba biɛhigu yɛn zanila dɛde. Yi a nya bipuɣimbil so a ni kari doli ka tɛhi ni a daliri m-bala maa, yi a taɣi maa ŋmana ka chɛ o. A di pom nima mi, man so na ʒin gbaai ninvuɣ ʒii, o ni ti na sabigi n gba di di ʒim. Samara, bɛ ku zaŋ ba ti a ni a ŋubi, a ni tooi ŋubi ma, ka a ti lɛbi bingbaarigu m-baari ma Samara. Naawuni zuɣu, a nya alizinsi so ŋun biɛhi ti so paɣa maa ni maa, o biɛhigu chaŋ ti ŋmanila kobili puuni ka bɛ niŋdi kom niŋda. M paɣa zaɣili maa puuni n ku niriba pam. Chima, paɣa ʒiɛhi zaɣilli m-bala, a ninsal kuli mi nyɛla dini? Vuhimbu kam ŋɔ nyɛ noya tibo mi, chiyaama bunsi ka a ku lihi. Paɣa nyini daa ku yiɣisima zali kpɛma lala yɛlli ŋɔ maa ni maa. Eeh! A yi kpi ŋun Samara ni zaŋ ma niŋ o ma bondali.